Merhabalar, selamlar herkese. Minnoş Jungle'a hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız ben Ezgi. Bu meraklı arkadaş da Miyoşko olur, bizim yaramazımız. İkimiz beraber tropikal bitkilere bakıp onlarla ilgili sizlere bilgi vermeye çalışıyoruz. Miyoşko gayet uslu duruyor bitkilerle ilgili. Bugün hepimizin çoğunlukla öldürdüğü, bakımının zor olduğu, benim de zamanında çok fazla öldürdüğüm fil kulakları yani alokasyalarla ilgili bilgiler vermeye çalışacağım elimden geldiğince. Sizlerden de bu konuda sorular istedim. Neyi merak ediyorsunuz, nerede hata yapıyorsunuz diye. Genellikle benim de zamanında yaptığım hataları yapıyorsunuz. Bunu görünce birazcık sevindim. Niye diyecek olursanız eğer, tecrübem demek ki sizlerde işe yarayacak. Bu yüzden çok mutluyum. Video birazcık muhtemelen uzun olacak. Geniş bir konu çünkü alokasyaların bakımı. Aşağıda sekmelere ben ayırıyorum ama size tavsiyem bütün videoyu izlemeniz diyerek hadi başlayalım diyorum. Alokasyalar, alokasyayı duymuşsunuzdur ama bir de kolokasya var. Onunla da ilgili bilgi vermek istiyorum. Aslında çok fazla farkları yok. Bakımları aynı. Alokasyaların yaprakları daha yukarıya doğru bakarken kolokasyaların yaprakları daha yere doğru bakıyor diyebilirim. Buradan farkını anlayabiliyorsunuz. Gölevez de diyorlar kolokasyalara belli bölgelerde, hatta bu yumruları, kormları yeniyor ama siz yemeyin tabii ki. Alokasyalar zehirli türler. Bu konuda dikkat. Eğer evinizde çocuğunuz, kediniz, köpeğiniz varsa bu konuda dikkat etmenizi tavsiye ederim. Şimdi ben kendimce kendi ortamımdaki bakım bilgilerini vereceğim. Bakımını nasıl yaptığımı ve nasıl sorunlardan kurtulduğumu anlatacağım. Ama burası benim ortamım olduğu için kendi ortamınızda gözlemleyerek bu bakım bilgilerinde üstünde oynama yapabilirsiniz. Vereceğim bütün bilgiler sizin alokasyanızla ilgili yaprak sorunları vesaire o tarz yaşadığınız sorunların sebebi olabilir. Her seferinde bunu söylemeyi planlamıyorum. O yüzden atıyorum ısıdan mı bahsediyorum? Isıya dikkat edin. İşte sulama düzeninden mi bahsediyorum? Ona dikkat edin. Hani yaprağınızda, bitkinizde herhangi bir sorun varsa bunlardan biri ya da birkaçı şeklinde bir ortam uyumsuzluğundan kaynaklı sorun yaşıyor olabilirsiniz. O yüzden dedim bütün bölümleri izlemenizi tavsiye ederim diye. Şimdi kendi yaptığım hatalardan bir tanesiyle başlayacağım. Kök yapısından bahsedeceğim. Alokasyaların kökleri çok hassas. Alokasyalar zaten doğal olarak hassas olan türler. Ortam değişimine kolay kolay adapte olabilen türler değil. Bu yüzden misal kargodan sipariş verdiniz ya da bir fidanlıktan aldınız, eve getirdiniz. Benim en büyük yaptığım hata direkt saksı değişimiydi. Bundan sonra bitkiyi genellikle kaybediyordum ya da çoğu yaprağını kaybediyordum. Bu yüzden bitkiyi aldığınızda lütfen direkt saksı değişimi yapmayın. Bırakın bir süre sizin ortamınıza alışsınlar. Ondan sonra devamını anlatacağım. Alokasyalar köklerinin örümcek ağı dediğimiz duruma gelmesini tercih ederler. Örümcek ağı nedir? Alokasya azlani. Bunu yeni aldım. Çok fazla kök vermedi henüz. Ne yazık ki yeni aldığım için daha gelişim aşamasında, ama şöyle düşünebilirsiniz. Misal bu saksıda şurada kökleri ben görmeye başladım diyelim. Alt kısımda şuralara kadar o kökler çıkmadığı sürece bunun saksı değişimini yapmamam gerekiyor. Bu konuda dikkat. Örümcek ağı dediğimiz bizim peyzajda bu köklerin komple saksıyı sarması, bundan hoşlanıyorlar. Bu yüzden işte senede bir köklerini kontrol edip ondan sonra eğer örümcek ağı gerçekten yukarıya kadar ulaştıysa evet artık saksısını değiştirebilirsiniz, toprağını değiştirebilirsiniz. Dediğim gibi çok fazla böyle mıncık mıncık kökleriyle uğraşılmasını sevmedikleri için bu da bizim için bir artı oluyor. Değişim sırasında da köklerine çok fazla zarar vermeden bir boy büyük saksıya almanız gerekiyor. Saksını değiştirdiniz ya da evinizin ortamına geldi, adapte olma sürecinde en eski yaprağını kaybetmesi normal. Panik yapmayın. Ortama adapte olmaya çalışıyor. Evinizin nemi değişmiş olabilir. Yani illaki değişti, sıcaklık değişti, işte ortamı değişti sonuçta. En eski yaprağını feda ediyor. En eski yaprağı nereden anlayacağız? Misal
hep öldürmeyi başardığım, bu sefer umuyorum ki yaşatmayı başaracağım Alocasia Poli'den örnek vereyim. Gördüğünüz gibi şuradan göstereyim. En eski yaprak bu, şimdi alokasyaların yaprakları birbirinin içinden çıkıyor. Sizler de görmüşsünüzdür zaten. Parça parça olarak düşünün. Bu yaprak çıktı. Bunun yuvasından bir tane daha çıkıyor. Bunun yuvasından bir tane daha çıkıyor. Haliyle en alttaki o katmanın sahip olduğu yaprak en eski yaprak oluyor. Küçüklüğüne hiç bakmayın. Bakın bunun en eski yaprağı çok küçük. Diyelim ki sararma durumu başladı. Peki ne yapacağız? Gördüğünüz gibi zaten hemencecik çıktı. Makasla kesmenizi tavsiye etmem. Bitkiye çok fazla zarar vermeden aşağıya doğru çekerek bu yaprağı çıkartabilirsiniz. Boş boşuna enerjisini harcamasın. Aynı zamanda yeni bir yaprak verdiği için de bu arkadaş gördüğünüz gibi eski yaprağını bıraktı. Bu konulara da geleceğim birazdan. Şimdi ben Instagram'dan gelen soruları konu başlıklarına göre ayırdım. Bu konuyla ilgili bir soru geldi. Kök durumuyla alakalı. Yosundan toprağa geçişle ilgili bir soru geldi. Bir takipçim alokasya almış, yosundaymış kökleri. Bunları nasıl toprağa geçirebilirim? Hani bu adım adım nasıl yapabilirim diye. Zamanında ben filodendronu yosunda almıştım, toprağa geçirdim. 2 tane almıştım böyle. Bir tanesi öldü, bir tanesi yaşadı. Gerçekten çok zor oluyor. Ki filodendronların kökleri daha sağlam. Şimdi alokasyaların kökleri biraz daha hassas dediğim gibi olduğu için ben olsam yosunda aldıysam yosunda bakmaya devam ederim bu bitkiye. Bitkiyi kaybetme, bütün yapraklarını kaybetme olasılığı çok yüksek. O yosunun çok iyi bir şekilde köklerden arındırılması gerekiyor. Yoksa kök çürümesine sebep oluyor. Yosun bildiğiniz gibi çok fazla su tutma kapasitesine sahip bir bitki. Bu yüzden hani köklerin etrafında birazcık bile kalsa o kısmı çürütme olasılığı çok yüksek. Evet, şimdi geldik ışık isteğine. Benim gördüğünüz gibi bütün alokasyalarım arkamda. Niye? Burası direkt olarak sabah güneş ışığını kışın direkt alıyor. Ve şu arkadaş bana çok şey öğretti. Alokasya, regaşit, yaprak çıkışını Instagram'da beraber takip ettik. Şu yaprağın çıkışını. Birazdan dediğim gibi anlatacağım. 3 tane yaprağı oluyordu. Her seferinde artık gördüğünüz gibi 3-6 tane yaprağı var. Şu belki gidebilir bilmiyorum. Ama şu an sağlam gözüküyor. Bu arkadaşı bu konuma koydum. Ben bitkilerin yerlerini çok fazla değiştirmeyi severim. Takipçilerim bilirler. Habire böyle dekorasyon amaçlı yer değiştiririm. Bu arkadaşı buraya aldıktan sonra coştu. Şimdi dediğim gibi sabah direkt güneş ışığı alıyor. Ama bununla ilgili dikkat. Öncesinde tül perdeyle filtreli güneş ışığı aldırdım uzun bir süre. Ve aynı zamanda benim burada bir mini fanım var. O habire çalışıyor. Burayı biraz daha serin tutuyor ve yaprak yanmasını engelliyor böylece. Hani kışın da olsa yapraklarında güneş yanığı oluşabilir. Filtreli güneş verdim. Sonra artık ben perdeleri kapatmıyorum. Alokasyalar çok fazla yoğun ışık seven bitkiler. Bu yüzden olabildiğince fazla ışık vermeye çalışın. Aynı zamanda biliyorsunuz bu yapay ışık kaynağını aldım. Belki o da bir tık işe yaramış olabilir. Yani akşam 12'ye kadar bu ışık açık duruyor. Yeterince ışık alabilmesi için ve benim alokasyalarımın çoğunluğu kış uykusuna yatmadılar. Ortamı sevdiler demek ki ve büyümeye devam ediyorlar. Alokasyalar ışığa doğru yönelmeyi çok seviyorlar. Bu yüzden dönem dönem döndürmeniz gerekiyor. Ben gene bu arkadaşı ve çok büyük olanları döndürmüyorum. Niye diyecek olursanız zaten çok geniş. Hani bir de her yana doğru büyüme gösterdiği takdirde alan konusunda bayağı bir sıkıntı yaşarım. O yüzden olabildiğince tek tarafa doğru, yani orada açı oynamaları yapıyorum. Hani bir 180 derecelik kısımda yapraklarını geliştirsin diye arka kısma çok fazla bulaşmıyorum. O kadar fazla yerim yok. Ama bilginiz olsun, sizin de eğer küçük alokasyalarınız varsa onları yavaş yavaş böyle her sulamada döndürebilirsiniz ki yoğun bir şekilde yaprak çıkarsınlar. Işıkla ilgili bir de şunu fark ettim. Alocasia cuprea. Gördüğünüz gibi yaprakları aşağıya doğru bakıyor.
Şimdi yapraklarının aşağıya bakması, benim düşüncem şu yönde. Tabii ki çok fazla faktör de olabilir ama ben bu bitkiyi yüksek bir yere konumlandırıyordum. Şimdi yaklaşık 1 metre yükseklikte. 1 metre yüksek yere konumlandırdığımda gördüğünüz gibi ışığı nereden alıyor? Karşıdan alıyor. Yapraklarını nereye yöneltecek? Karşıya yöneltecek haliyle. O yüzden bütün alokasyalarımı ben burada yere taşıdım ki ışığı yukarıdan alsınlar. Bu yaprak düşmesi sorununa ışık da sebep oluyor olabilir. Çok soru gelmişti zamanında da bu konuyla alakalı. Bunu da bir gözden geçirin derim ben. Evet, geldik sulama kısmına. Ben burada da çok fazla hata yaptım. Niye bu hatayı yaptım aslında? Dediğim gibi poliden 2-3 tane öldürdüm. Öldürme sebebim hep fazla sulamadan kaynaklı oldu. Aşırı su verdiğim için kök çürümesinden öldü. Bu tecrübe bana ne öğretti? Alokasyalar çok fazla su sevmiyor. Toprağı kuruduktan sonra sula. Ben bu fikri ne zamanki diğer alokasyalara uyguladım, hiçbir şekilde işe yaramadı. Ya alokasya poli diğerlerinden farklı bir su isteğine sahip ya da şu ana kadar aldığım bütün alokasya polilerde toprağa rezil durumdaydı. Bu yüzden kök çürümesine uğradılar. Alokasyalar hele ki yeni yaprak çıkarıyorsa suyu lıkır lıkır içiyor arkadaşlar. Toprağının üstü, buraya bir video koyacağım. Aman kök çürümesi olmasın, 1-2 gün daha bekleyin, bu ara çok suladım dediğim Alokasya regal şiidimin yeni çıkan yaprağının durumu. Bu şekilde oldu. Su vermediğim için ve hemen akşamında suladım ve ertesi günkü durumu da işte bu şekilde. Evet, videodakinden sonra şu yaprak aynı yaprak. Yani ben burada gün vermek istemiyorum, işte şu kadar sürede bir sulayın vesaire şeklinde. Çünkü toprak karışımı önemli. İşte sizin evinizin ortamı önemli. Bitkinizin büyüklüğü önemli. Saksınızın büyüklüğü önemli. Bir tane bitki göstereceğim. Anam bu da devrilecekmiş. Şimdi bu Sabrina. Şöyle göstereyim. Alokasya Sabrina. İlk aldığımda dün akşam hatta değişimini yaptım. Hidroponik içerisindeydi. Küçük pomza taşlarının içerisindeydi. 2 kap şeklinde. Ve hidroponikte hani altına su koyuyoruz. Ben şoka girdim. Niye diyecek olursanız, suyu koyuyorum 1 parmak. 2 gün sonra bir bakıyorum su yok ortada. Sadece kökler değiyor. Onu da ayarladım. Hani dedim acaba materyal mi içine çekiyor? Kökler değdiğinde de suyu çok hızlı içiyorlar. Bu arkadaş bana onu öğretti. Çok teşekkür ediyorum Sabrina. Ben de sulamayı unuttuğum için bu arkadaşı toprağa aldım. Birazdan anlatacağım toprak karışımında. Eğer çok uzun süre sulama yapmayı unutursanız yaprak ucu kuruması, yapraklarda sararma, yaprakların aşağıya doğru kendisini bırakması gene sulama ile alakalı olabilir. İşte ben mesela bunda nasıl sulama yapıyorum? Bir, yapraklarını kontrol ediyorum. Aşağıya doğru hafif gidiyorsa evet suya ihtiyacı vardır diyorum. 2, bir toprağı kontrol ediyorum. Eğer yeni yaprak çıkarıyorsa bu büyüklükte olmasına rağmen saksı 2-3 günde bir su veriyorum. Ve işe yarıyor. Henüz kök çürümesi olmadı. Umuyorum ki hiçbir zaman olmaz diye umut ediyorum. Su ile ilgili bir ufak bilgi daha. Aynen doğa çiçeklerinde olduğu gibi musluk suyu asla tercih etmiyorlar. Suyu 24 saat bekletmeniz de bir işe yaramıyor. Musluk suyunu ya kaynatacaksınız ya filtreli su kullanacaksınız ya da alabiliyorsanız, yani gerek yok bence ama biraz yani pahalı oluyor çünkü hani akü suyu dedikleri saf su kullanabilirsiniz. Ben filtreli su kullanıyorum. Arıtma cihazım var. Ondaki suyla sulamalarını yapıyorum. Şu ana kadar su materyaliyle ilgili bir sorunla karşılaşmadım. Evet, şimdi sulamayla beraber toprak çok önemli. Toprak karışımı nasıl olmalı? Şimdi ben dün Instagram'da bir post paylaştım. Onu da buraya koyarım. Toprağı nasıl kullanıyorum? Sıkıştırılmış torf toprak alıyorum. Onunla beraber çok fazla ölçü kullanmıyorum ama 50-60 civarında torf düşünün. Kalan %40 ya da 50'lik kısma pomza, perlit, ağaç kabuğu, işte solucan gübresi şeklinde güzel drenajı sağlam, işte suyu bir an önce
haznesinden atan, saksı deliklerinden atan ama nemi de içerisinde tutan bir toprağa sahip olmaları gerekiyor ki kök çürümesi olmasın. Eğer sıkış sıkış bir toprak içerisinde bakıyorsanız bitkinize, bu kök çürümesine direkt yol açacaktır. Hava gözenekleri olması gerekiyor bütün toprak karışımlarında. Bunu lütfen atlamayın. Evet, yaprak sorunları ve besin verilmesi başlığına geldik. Şimdi bununla ilgili de çok fazla soru geldi arkadaşlardan. Benim de dediğim gibi zamanında çok yaşadığım, şimdi sorulara da bakıyorum. Şöyle düşünün. Yaprak boyutunun farkında mısınız alokasyaların? Kocamanlar. Şimdi kocaman bir yaprağı büyütebilmek için bitkinin isteyeceği besin miktarını düşünün. Ben bu kadar fazla yaprağa artık nasıl sahip oluyorum? Her sulamada besin vermeye başladım ama nasıl? Şimdi eskiden ben bitkilerime hep sadece solucan gübresi veriyordum. Sonra yaptığım araştırmalar ve Instagram'da Negar var sağ olsun, onunla da yaptığım konuşmalar doğrultusunda aslında solucan gübresinin sadece bitkinin topraktan besin daha rahat alabilmesi şeklinde işe yaradığını öğrendim. Şimdi NPK olarak bahsedilen azot, potasyum ve fosfor bizim solucan gübremizde yok. Eğer sadece solucan gübresi kullanıyorsanız bilginiz olsun. Yeni yaprak çıkarırken en eski yaprağı öldürüyor. Bu döngü bu şekilde devam ediyor. Peki ben ne yapmaya başladım? Yeşil yapraklı bitkiler için sıvı besin gübresi var. Ondan aldım ve şimdi şöyle söylüyor bilgi olarak: 1 litre suya 1 kapak şeklinde verin diyor. Şimdi ne zaman besin verdiğimi ben unutuyorum. Sonuçta çok fazla bitki var ve hangisini suladım, hangisine besin verdim aklım karıştığı için her sulamada 1 litre suya yarım kapak bu besinden veriyorum. Böylece kök yanması, hani besinden kaynaklı bir yanma sorunu da yaşamamış oluyorum. Daha rahat bir şekilde takip ediyorum verdiğim besinleri ve bitki de her seferinde az az miktarda da olsa çok güzel bir şekilde beslenmeyi başarıyor. Eğer kullandığınız bir besin varsa bu şekilde NPK oranı içerisinde barındıran, böyle siz de kullanabilirsiniz. Çünkü büyük ihtimalle sizler de aklınız karışacaktır. Hani ne zaman verdim, ne zaman vermedim ben besini şeklinde. Ne biçim güneş geldi. Evet, gördüğünüz gibi sabah güneşini direkt alıyorlar. Bu şekilde besin verme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Besinsiz hiçbir şekilde 3 yapraktan fazla verdiremedim ben alokasyalarımda. Bilginiz olsun, sizin de tecrübeyle sabittir. Besini çok seviyorlar. Çünkü dediğim gibi yaprakları çok büyük. Bunu geliştirebilmek için, bu yaprağı çıkarabilmek için ya en son yaprağını feda edecek ya da vücudunda, işte gövdesinde, toprağında bulunan besinleri bir şekilde değerlendirecek. Mesela yeni yaprak çıkarmıyor ama sulama yapmam gerekiyor. Benim 2 tane sulama kabım var. Biri besinli su oluyor içerisinde, onu biliyorum. Bir tanesi de normal su oluyor. Yeni yaprak çıkarmıyorsa ve hani artık sulama zamanım geldiyse normal suyla sulamasını yapıyorum. Eğer yeni yaprak çıkarıyorsa besin veriyorum. Çünkü ben hep ne diyorum? Yeni yaprak çıkarmıyorsa, bitki büyüme göstermiyorsa boşu boşuna besin vermeyin. Köklere zararı olur. Çünkü bitkinin o sırada besine ihtiyacı yoktur. Bu arada şeyden de bahsetmek istiyorum. Bu yaprak ucundan gelen damlalar, alokasyaların ağlaması sorunu. Bu da normal bir durum arkadaşlar. Bitkilerde, yapraklarda stomalar var, gözenekler. Bu stomaları açıp kapatarak bitki ısı dengesini sağlıyor ve vücudundaki, gövdesindeki fazla suları bırakıyor ya da içerisinde tutuyor. Şimdi alokasyalarda özellikle kışın ve benim yaşadığıma göre akşamları bu stomalar gün boyunca kapalı durup ondan sonra birdenbire açtığında ne oluyor? Bizim aşırı terlememiz gibi düşünün. Bitki terliyor, ısısını ayarlıyor bir şekilde ve o çıkan damlalar yaprak ucundan aşağıya damlıyor. Bu damlaları silmezseniz ne olur? Asidik özelliğe sahiptir. Damladığı yerde ahşap zeminse vesaire, mobilyanızsa eğer, buraya zarar verebilir. Bitki ucunda ufak yanmalara sebep olabilir. Ben havalandırmayla bunu çözdüm diyebilirim. Evet, yere damlıyor ama olabildiğince işte halı tarafına çevirmeye çalışıyorum ki zemine zarar vermesin diye. Evet, nem konusu, benim evimin ortamı işte mospollarla alakalı olarak, bir de
işte üretim yapmamdan kaynaklı, toprakları sulamamdan kaynaklı %50 civarında oluyor genelde. Şu an %41'e düşmüş çünkü bayağıdır sulama yapmadım ve aslında şeyi fark ediyorum, %41'e düştüğü zaman bitkilerimin artık suya ihtiyacı var. Bunu da çok güzel nem oranı söylüyor bana aslında makinedeki. %40'ın altına inmemesi gerekiyor tropikal bitkilerde nem oranı. Buna dikkat edin. Nem ölçer tavsiye ediyorum size. Tropikal bitkiler bakıyorsanız eğer. Şimdi ne yapacağım ben burada mesela nemi arttırmak için? Nem cihazını açabilirim. Orada koyduğum bir su kabı var. Nemi sağlayan, onun da suyu bitmiş olabilir. O yüzden de nem seviyesi düşmüş olabilir. Öyle arttırabilirim. Özellikle nem isteyen bir tane bitkiniz varsa eğer altına böyle çakıl taşları koyup o çakıl bir kabın içine çakıl taşları işte kil bilyesi falan koyup onu bir güzel suyla doldurup ondan sonra işte o buharlaştıkça bitkiye nem vermesini sağlayabilirsiniz. Saksı suya değmesin. Ona dikkat edin. Fısfıslama konusuna gelirsek şimdi Instagram'da çok fazla kişiyle bu konuda tartışıyoruz. Ama alokasyalar bence tartışmaya açık değiller. Şimdi bazıları diyor ki niye fısfıslamayı sevmiyorsun? Gayet güzel nem seviyesini arttırıyor vesaire şeklinde. Havalandırılmamış ortamda eğer fısfıslama yaparsanız hoş geldin mantar sorunu yapraklardaki evet bir iki gün ortaya çıkmayabilir ama ileride bu sorunla karşılaşabilirsiniz. Vantilatör kullanmama rağmen ben hiçbir şekilde fısfıslama yapmıyorum. Fry'deki getireyim. Şimdi birincisi bu bitkiyi de yeni aldım ve yeni yapraklar veriyor. Sevdiği yerini bu da. Şimdi Frydek gibi, Black Velvet gibi alokasya türlerinin üstü kadifemsi bir yapıya sahiptir. O yüzden siz fısfıslama yapıp arkasından bir şekilde bu yaprağın üstündeki damlaları silmezseniz o damla orada çok uzun süre kalır. Mantar enfeksiyonuna sebep olabilir. Hele ki kışın çünkü buharlaşma yok. Nemi arttırmak için fısfıslamayı sevmememin bir nedeni de şimdi siz fısfıs yaptınız. Çok güzel. Nem arttı. Ama çok kısa bir süre. Bitkiler, hele ki tropikler uzun süre aynı ortamda, aynı hava koşullarında kalmayı tercih ederler. Şimdi ben bunların işte bir saat dursun hadi fısfıslama yaptın nem oranı. Bir saat %70 yaptım. Bir saat sonra o fısfısın etkisi gitti %40'a indi. Bir daha fısfıs yaptım 70'e çıktı 40'a indi. Bu bir sorundur. Bitki ne oluyor benim ortamım habire değişiyor diyerek şoka girebilir, uykuya yatabilir, kendisini kapatabilir, büyümeyi durdurabilir. O yüzden olabildiğince ortamın nemi, ısısı, ışık oranı vesaire her şeyi sabit olması gerekiyor. Aynı zamanda yaprakları, bu da uykuda arkadaş, umarım uyanmaya başlamış yanılmıyorsam. Şuradan göstereyim. Şurada. Şimdi gördüğünüz gibi bazılarının da kadifemsi olmasa da çok fazla girinti çıkıntısı var yapraklarında. Buralarda çok rahat bir şekilde su sabit bir şekilde kalabiliyor. Bu da mantar sorununa sebep oluyor. Güzelliğe bakın gövdesinin ve kendisinin. Günaydın. Evet sıcaklık da dediğim gibi olabildiğince sabit kalması gerekiyor. Tropikler 15 derece altında hiçbir şekilde mutlu değiller. Ekstradan alokasyalar misal cama yaklaştırdınız. Şimdi ben bu Freyda'yı biraz daha cama yakın aldım ama çok sağlam bir şekilde gözlemliyorum. Döndürmüyorum da özellikle. Cam tarafındaki yapraklarda bir sorun yakalarsam bitkiyi uzaklaştıracağım. Demek ki camdan soğuk geliyor demektir. Soğuğu yaşadıkları anda uykuya geçiyor alokasyalar. Şimdi kış uykusu kısmında aslında anlatmıştım bu konuları ama bir kez daha değinmek istiyorum. Dediğim gibi Pink Dragon uyuyor mesela ama Pink Dragon'u ben sulamayı unutayım uyuyor. Hava değişsin uyuyor. Tembel hayvan var ya onun gibi bir şey Pink Dragon. Ama diğer bitkilerim en azından uzun süredir bende olanlar gözlemlediğime göre büyümeye devam ediyorlar. Bununla ilgili bir sorun yok. Çünkü ortamın ısısı çok güzel. Onlar için ideal. Şu an bakıyorum 27 derece civarında. Güneş de geldiği için alet öyle gösteriyor olabilir.
Kışa da giremedik malum, bitkiler büyümeye devam ediyorlar. Petek yakmadığınız bir oda vardır. Orada bakıyorsanız eğer bitkim niye büyümüyor, yeni yaprak çıkarmıyor, bu sorular aklınıza geliyorsa eğer bir ısıyı kontrol edin derim ben. Bu arada mesela alokasyanız bütün yapraklarını kaybetti diyelim. Kış uykusunda bunu da yapma olasılıkları var. Bu konuya da dikkat. Bir tane takipçim açıklama yapmış böyle. Evet, aynen öyle, haklı. Kormları yaşamaya devam ediyor. O yüzden hani yapraklarını kaybetti, aman ben bunu çöpe atayım, öldü artık demeyin. Ya bir sorun yaşadı bu arkadaş. Ben de budamasını yaptım. Daha küçük bir saksıya aldım. Köklerini şu an için gözlemliyorum. Kormların çok güzel bebişlerini yetiştiriyorum kendisinin. Yani hani bitkiye baktığınızda öldü diyebileceğiniz, bu yaprak da olmasa öldü diyebileceğiniz bir seviyede ama ölmüyorlar. Eğer köklerinde kök çürümesi yoksa, bu gövdeleri, kormları sağlıklıysa bitkinizi çöpe atmayın. Bulunduğu ortamda tutun. Arada bir toprağını ıslatın. En de sonunda ortam uygun hale geldiğinde kendisine gelecektir ve uyanacaktır. Evet, bitki zararları kısmına gelirsek eğer, kırmızı örümcek denilen, ya yabancılar spider mite diyor, aslında bir mite türü. Türkçe çevirisini aradığımda hep kırmızı örümcek olarak karşıma çıkıyor ama beyaz bu örümcekler aslında. Kırmızı olanlar da var ama beyaz halde de olabiliyorlar. Bir mite türü. Bunlar bildiğimiz örümceklerden değil. Ona çok yatkınlar. Pamuk biti olabiliyormuş. Bende hiç olmadı neyse ki. Trips olmuştu koleksiyonumda. Geldi mi trips bunlara? Çok fazla geldiğini hatırlamıyorum ama tabii ki gelme olasılığı mevcut olan bitkilerden. Yani böcek çekebiliyorlar ama en büyük sorun kırmızı örümcek. Örümcek ağlarından bunları anlarsınız zaten. Bitkinin böyle yer yer yapraklarının bozulmasından, renklerinin gitmesinden anlarsınız. Böyle bir durumda ben ne yapıyorum? Bitkiyi direkt götürüp duş altında toprağa çok fazla ıslanmayacak şekilde yapraklarını, o gövdesini falan yıkıyorum. Ama şu konuya dikkat. Dediğim gibi hani yapraklar birbirinin içinden çıkıyor ya arkadaşlar. O kısımlara özellikle dikkat edin. Siz şimdi burayı yıkadınız, gövdeyi yıkadınız, her şey çok güzel, böcekten kurtuldunuz. Arkasından limonlu karışımınızı yaptınız. Ama o yuva kısımlarında böcekler var olabilir. Orayla ilgili ne yapacağız diye bir fırça yardımıyla Nimo ile oraya da geçirebilirsiniz. Bir güzel orada orayı fırçayla temizleyebilirsiniz. Eğer bitkinin sulama zamanı ise güzel bir şekilde yıkayabilirsiniz. Ak pamuğunu karışıma batırarak o kısımları da temizleyebilirsiniz. Yapraklarını temizlerken eğer duş altında temizleme yapmayacaksanız bu girinti çıkıntılarına özellikle dikkat edin derim ben. Şöyle göstereyim. Umarım gözükür. Şu kısımlarda da çok fazla girinti olduğu için, hele bazılarında U şeklinde oluyor burası. O kısımları özellikle temizlemeyi ihmal etmeyin. Aslında korunmak için en iyi yöntem, alokasyaların şimdi hem yaprakları çok büyük olduğu için hem de çok fazla girinti çıkıntısı olduğu için tozu tutmaya çok müsaitler. Tozu tutması demek böceklere davetiye demek. Tozu tutması demek ışığı yeterince alamıyor olması demek. Nemini ayarlayamıyor olması demek. Yaprağın fonksiyonunu kaybetmesi anlamına geliyor. Bu yüzden haftada bir şeklinde bir ıslak bezle altını, üstünü, gövde kısmını silin. Sizin de aklınız rahat olsun. Evet, çoğaltma, kormların çoğaltılması ile ilgili çok geniş anlatımlı bir video zaten çekmiştim. Size bebişimi göstereceğim. Bir saniye. Bu demin bahsettiğim Alokasya Black Velvet'in yeni çıkan bebişi, gayet minnoş bir şekilde toprağa da aldım artık. Büyümesine devam ediyor. Toprak değişimi sırasında bu kormlara rastlayabilirsiniz. Kormları lütfen toprak değişimi sırasında alın. Hani korm almak için bitkinin köklerine müdahale etmeyin. Çoğaltmak için bitkiye, anne bitkiye zarar vermeyin. Toprak değişimi işte senede bir. Zaten o kormlar büyüdüğü zaman daha rahat bir şekilde bebiş çıkartıyor. Çok minik olan kormlardan ben çok fazla fayda sağlayamadım. Bu arkadaş tek yaprak çıkardı. Ben de artık saksıya aldım. Gene fanus içerisinde bakıyorum. Bu konuyla ilgili ayrıntılı bilgi burada. Kormla çoğaltma dışında bölmeyle de çoğaltılabilir. Gördüğünüz gibi bakın, yeni yaprak çıkardığı için
Bu yaprakların aşağıya sarkması normal. Bu arkadaş hem yeni alındığı için ortama adapte olmaya çalışıyor. Aynı zamanda ortamı sevdi, tahminen yeni yaprak çıkarıyor. Bayağı bir kafası karışık. O yüzden bunları dert etmiyoruz. İlk çıkan yapraklarını kaybediyorsa sorun değil. Bir süre bakacağım. Eğer gitmeye başladıysa bunu dediğim gibi böyle çekerek uzaklaştıracağım. Bitki boşuna uğraşmasın diye. Şimdi bu Freydek umarım görünür. 3 tane gövdeye sahip. Şöyle göstereyim. İçerisinde 3 gövde var. Saksı değişimi sırasında ben bu gövdeleri de ayırarak çoğaltabilirim. Tohumlama yöntemiyle de çoğaltılma şansı var tabii ki ama yani çok zaman alıyor. Ben denemek istiyorum yazın. Bakalım yapabilecek miyim? Üretimci değilseniz tohumlamayla uğraşmanıza bence gerek yok. Buradan çiçek kısmına geçeyim. Alokasyaların çiçekleri genellikle bir şeye benzemeyen, yani aroidlerin genel olarak çiçekleri bu şekilde. Genelde bir şeye benzemiyorlar. Çiçeğin çıktığını gördüğünüz anda kesin. Neden? Çiçek çok fazla enerji tüketiyor. Siz ne kadar besin verirseniz verin, yapraklarının çoğunu bile kaybedebilir. O çiçeği çıkarabilmek için ben ne zaman çiçeğin pırtladığını görüyorum, hemen alıyorum makası, onu kesiyorum ve onu kestikten sonra, hatta regalde 2 çiçek birden çıkıyordu. Onları kestikten sonra 3 tane yeni yaprak verdi. Boş boşuna enerjisini o çiçeğe harcamasın. Evet, bir arkadaş suda bakımını sordu bana. Dediğim gibi çok fazla ben sevmedim hidroponik bakımı. Evet, suyu çok seviyorlar ama sulamayı unutmazsan eğer, su içerisinde bakılabilir mi, denenebilir, neden olmasın, yetişebilirler. Yani bu riski almakla alakalı ben bitkilerimde bu riski alamam. Hadi belki çoğalttıklarımda deneyebilirim ama bebişlerimde hidroponik içerisinde baktıklarım var, regalin bebeklerinde. Onlar çok güzel bir şekilde büyüyorlar. Kil bilyesi içerisindeler. İçinde su bulunan bir kabın içerisindeler ekstra olarak. Gayet güzel yetişiyorlar. Topraktakinden daha hızlı büyüdükleri kesin. Ya ben toprakçıyım ama gayet de güzel büyüyorlar. Hani 5 tane korm aldınız. Kormları büyüttünüz benim yaptığım gibi. Ben 4 tane kormum büyümüş orada. 2 tanesini toprağa aldım. Hem de bir deney olsun diye 2 tanesini de hidroponik içerisinde bakıyorum. Toprakta daha rahatım. Hani suyu parmağımı dokunduruyorum. Azaldıysa sulamasını yapıyorum. Ama öbür türlü işte o suyu gideceksin, değiştireceksin, işte besinini ekstra vereceksin vesaire. Ben çok fazla uğraşmayı sevmiyorum. Hani bir iki tane bitkiniz vardır. Evet, bununla uğraşabilirsiniz ama fazla bitki olduğu zaman ne yazık ki uğraşması birazcık zorlaşıyor. Bir tane takipçim mospol gerekiyor mu bu bitkiye diye sormuş. Bunlar yayılıcı bitkiler oldukları için tırmanıcı bitkiler değiller. Boşu boşuna mospol yapmanıza gerek yok. Evet, minnoş yorumlara gelmem gerekirse, seviyoruz alokasyaları arkadaşlar. Umuyorum ki bu bilgiler size faydalı olur ve artık alokasyalarımız evimizde mutlu bir şekilde yaşamaya başlarlar diyorum ve lütfen aşağıya yorum yapmayı, videoyu beğenmeyi ve kanalı takip etmeyi unutmayın. Video izlenmeleri fazla oluyor ama beğeni ve kanal takibi az oluyor. Sizden ricam budur. Ne zamanki güzel bir yorum geliyor, ne zamanki takipçi sayısı artıyor, ben daha büyük bir teşvikle, hevesle video çekmeye devam ediyorum diyerek hepinize iyi haftalar diliyorum. Görüşürüz. Bay bay.